alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cam 5 G2 ibár logor mazé. Huzur faní loi hosto far de indiya. Selu faigile faní háni fare. Ar dui tibol lage de. Toi onora zara faidon, tara ei G2 ibár logor mazé, Cam 5 or mazé, Kutupalong elaka. Ar duwa uggwá di tibol di féle beci bála óibo de. Faní loi beci hosto óiye, sáftar mazé ek din aile ar ek din no aiye. Engori engori soler de. Ar beci hosto gorí ore lainor faní óile gari loi ani de, tin loi soler de. Assalamu alaikum.